Гөлнур Яҡупова, мейес әбей. Әлфиәнең тиҙерәк үҫкеһе, бөтә нәмәне белгеһе килә. Шуғалыр төпсөнөргә ярата, төрлө һорауҙар биреп, өлкәндәрҙе йөҙәтә. Яңыраҡ ул бер ғәжәп нәмәгә иғтибар итте. Баҡһаң, ауылдың күп кенә кешеләренең исеме генә түгел, ҡушаматы ла бар икән. Бына уның өләсәһен, мәҫәлән, мейес әбей тип йөрөтәләр. Күрше Зөлфиә инәйҙе көләкәс тиҙәр. Ул ысынлап та көлөп кенә тора, шуғалыр. Баҡса арты Хатип бабайҙы Ялтас тип йөрөтәләр, сәсе ҡойолоп, башы ялтырап торғанғалыр. Ә өләсәһенә ни өсөн мейес әбей тигән ҡушамат тағылғанын аңлай алмай Әлфиә. Бер көндө шулай берсә түр яҡта он иләп торған ҡаҡса кәүҙәле өләсәһенә, берсә ярты бүлмәне биләп ултырған оло мейескә оҙаҡ ҡына текләп торҙо ла әсәһенән һорай ҡуйҙы. Әсәй, ниңә өләсәйемдән мейес әбей тип көләләр ул? Яратып әйтәләр уны, көлөп түгел, тине әсәһе. Өләсәйең мейес менән бер туған һымаҡ бит ул. Нисек инде бер туған? Әлфиә тамам аптыраны был һүҙгә. Ә һин ашыҡма, күҙәт, үҙең дә күрерһең, аңларһың быны. Иртәгеһенә көн боҙолоп, ямғыр яуып ебәрҙе. Көндәр һыуыта, көҙгә тарта башлағайны шул. Тышта бысраҡ, өйҙә һыуыҡ, ҡотһоҙ. Бесәй ҙә мыраулап, Әлфиә эргәһенә килеп һыйынды. Ул да өшөйҙөр инде. Шул саҡ өләсәһе утын күтәреп килеп инде. Оло мейескә яғып ебәрәйем, тине ул. Икмәк һалайым, өйҙә йылыныр. Күп тә үтмәй, усаҡта сытырлап ут тыҡанды, өйгә йәм инде. Өләсәһе ҡамырҙы йомарлаҡлап табаларға һалды. Ә утын янып бөткәс, күмерҙе алғараҡ тартып, табаларҙы мейескә ҡуйҙы. Өй эсенә тәмле икмәк еҫе таралды. Әлфиә тағы ла бер мейескә, бер өләсәһенә ҡарап алды. Бәй, аҡ алъяпҡыс быуып, бөйөрөнә таянып торған сағында ул ысынлап та мейескә оҡшаған икән. Әлфиә йүгереп барып өләсәһен ҡосаҡланы. Өләсәһе уның арҡаһынан һөйҙө, сәсенән һыйпаны. Уның ут эргәһендә йөрөп, ҡыҙарған йөҙөнән, ҡулдарынан йылы бөркөлә һымаҡ тойолдо Әлфиәгә. Ул да булмай, бер төркөм сөгөлдөрсө апайҙар килеп инде. Өйҙәре ауыл осонда ғына булғас, йә һыу эсеп сығырға, йә икмәк тоҙға инеүселәр йыш була уларға. Ямғырға эләктек, туңдыҡ, мейес әбей, һин дә йылынып, кибенеп китәйек әле, тип апайҙар йылы бәреп торған оло мейесте уратып алды. Әйҙүк, әйҙүк, минең мейесемдең йылыһы һәр кешегә етерлек, тип өләсәһе уларҙы ихлас ҡаршы алды. Бәй, өләсәһенең алсаҡ сырайын Әлфиә ап-аҡ булып өй яҡтыртып ултырған мейескә оҡшатты ла ҡуйҙы сылы был юлы. Шунда тағы ишек асылды. Түбәнге ос Ҡалай әбей килеп инде. Ни өсөн Ҡалай тигәндәр икән уны? Әлфиә быны башына һалып ҡуйҙы. Һорашып белергә кәрәк әле, моғайын берәй хикмәте барҙыр. Эй, был мейес, күп йылытты инде ул беҙҙе, тип һөйләнә-һөйләнә, Ҡалай әбей дә арҡаһын мейескә терәне. Анау һуғыш йылдарында һуң. Әрҙәнә ҡырҡып ҡайтышлай, мейес әбейгә инеп хәл алып сыҡмаһам, үҙебеҙҙең осҡа ҡайтып та етә алмаҫ инем әле. Тамам туңғансы, ҡулдан балта бысҡы төшөп киткәнсе эшләй торғайныҡ бит. Мейес әбей үҙе өйҙә ултырғанмы ни ул саҡта, тип һүҙгә ҡушылды апайҙар. Юҡсы, ул да беҙҙең менән эшләй. Иртүк мейескә тултырып, яғып, булдырып, йүшкәһен бикләп китә. Йылыһы шул көйөнсә беҙ ҡайтҡансы һаҡлана. Тәрбиәләп, һылап-һыйпап тотто бит ул мейесен ғүмер буйы. Өләсәһе шунда оло мейес эргәһенә барып, уның ап-аҡ һыртын һыйпап-һыйпап алды. Мейес әбей. Ҡайһылай килешле ҡушамат. Әлфиә йылмайып ҡуйҙы.